Mangpha tao, bye bye. Chong hi. Bye bye. Lamka langa che ding ho che tauve. Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha. Tuni Leimakhong sunga atang den ho ni thum channa ahitan. Tua hi Lamka lang kile gu jong ni aumin, tuni hijeh chun video chomcha cha kan sem ding ahin, ana ve cheh kit u hite. Tho jong fel thei lheh jing e. Anunga, anunga lheh jing e. Thachong, iti ham nalhom nauve? Angai ngai keu vela hi. Mada nalel ta. Nalel ta mo? Gam le nam ngailut jal a napan ta chu na. Mada nalel ta nang la. Nachol tam le. Tuni hi ni ijat channa hita? Ni thum channa na. Oh. Aphai, aphai ha ban. Hiche hi umden ho gari hin. Tun Vice Chairman pa thu kadong katin. Homang, ROP tou di thu kijai na. Tuni hilai kona hi mi ijat potna, mi ijat umden na, nin seipeh thei da. ROP hi control room lang, LAPC langa kona chu tou de ti chu kija ahin, ahivanga hi mi hi gari khat le ni seh seh, ahilou le mi khat le ni seh seh ahile vang chu chelou maithei ahin. Atama ahile che ding ahin, ahivang tuchan geiya list hin pe, ache ding ho chu hile gari thum ahin, gari thum lah ahin, agom ahin, mi 15 vang alhing e, mi 15 alhing in, tengle hiche chung chuna hi lampi a alahpa diu mi thum tobang aumin, chule agom gom a hi 18 tobang hung hi diu dan ahi. Kipa um e. Leimakhong a tangden ho, sopi ho hi. Tua hung kisei tung a chu mi tuni kile gu ahi ti chu kan hetsah kit ahi. Sopi ho gari net val jeh in, Leimakhong Hills a lamkai hon gari, agari u asopna ding tui ho hoitah kitup tah in apeuvin, gari hoitah tah kisop tauve. Langa jong hi, tangden hon carrom nasatah a ana kap u ahi. Ji um po. Na me hon chu. Sa mong mong. Malcha me dam. Na nunga ji nang mama. Na fel ji a. Na fel ji a na ho mama. Ahi lhacha hon Lamka langa kile vah ding ho ana sempeh u ahitai. Tuni hi ni thum channa jong ahitan. Lhacha ho jong chom ngai ta. Sopi ho dinga an ho hun pe jin, lhacha ho chunga kipa thu kan sei kit e. La nu teni hin maljin ho dinga malcha me ding sempeh hon lai ta ahi. Afel lheh hon jingin, tom ngai lheh jing hon e. Naokim. Naokim. Nong. Napi kom nong ha. Kate ni kile sa tu na ve. Achi masa jo. Bu hung kila vo. Tua hi chi masa ding ho, an kong sempeh lai tau ahi. Lai sopi ho bu kila ho hi, tunia hi in lang kile diu hitan. Lunghel jong aum lheh jingin. Ibai lo ding ham. Bai buka hung ne abo. Kiti. Buka dudu, buka dudu. Malcha me dudu. Kino. Malcha me tin samu samboi nu. Ga sam tung khat ve. Ga sam lo yo. Nasei, nasei ya, ka sam lu kit ta he. Na lim lim do. Malcha me ga teo. Malcha me, malcha me. Malcha me, malcha me. Na ong the ta cha. Na ha pan tho dan ne kham kham a. Dal me. Mi 15 tabang hi, 18 tabang hi tuni kile diu ahitai sopi ho. Thei thei jing ve. Tuina mo me chu. Tui, tui. Kipa me, na do le. Tui, tui, tui. Laiya sopi ho hi, tuni Lamka langa kile ding ho hi ve. Tuina mo? Tui e, tui e, kipa me. Oh, kipa thu neo khat sei tong o. Kipa e. Sen tawan man. Oh. A fel mong mong e. Biang ki hong lo lai ti chu. Tu jingkah hi, nupi ho tho gei vala ken bu le me ka hun ahi tai e. Me jong kong kon le va malcha me jong ka ga got kit na lai. Chi jong ni sem hi lo. An jo hong tho be be ma. Fel lheh jing e, fel lheh jing e. Bon jong, ina la kong jong som nom nom. Lai ben ha sot, kamin a fel in atin. Nia sang boi nu. Ama hi Reverend Pu hi ECA. Hepa, holai kho ho nahi ham? Kei chu Churachandpur a um S Muldung kho kahi. Oh, tua hi ipi na pen natoh ham? Tua hi ECA a pastor kahi in. Oh. Tua hi Kangpokpi area kapu. Oh. Ipi mission napu ham, nahi ham pa? ECA. ECA na. Oh. Kum ijat na, iti kum a ordain na nahi ham pa? 2011 kum a ordain kahi. Oh. Tua hi cha ijat na nei hitam? Cha pasal li toh numei khat kanei. Oh. Ati lou hepa, kipa me, tuiten na git dan. Kipa me. Hepu. Oh. Oh, nang nadu le lhingset ahitai ti me ha. Inlang na ngai lou ha? Ha? Inlang na ngai tam? Ka ngai he, ka ngai he. Ai ti na tu te. Ibang lou ma. Oh. Hoilang na gapha kha lai. Hoilang na gapha lai hung o den hai, pu. Ha? Hoilang na gapha ham? Kholai a kache he. Lam kholai a na ga le, na ga va le le, line hung o kha ha. Oh. Tuiten neo. Eh, kyo chu kyo ne na ve te. Em ho hi, sopi ho hi, tuni Leimakhong a Tangden ho jong umin, mun chom chom a kona hung jong umin, amaho hi tunia hi Lamka lang kile diu ahitai. Tua hi athil ho ga suhtup lai tau ahi. Lamka lang jona che ding ho gari tuhin khat hung pan doh tai. Kang hi sopi ho kigot lai tau ahi. Langa ho jong khu che diu ham che lou diu ham vang kahe hih in. Tua chu gari jong hi Lamka lang ahin jot kit tai. Tua hi driver pan taona manpi lai tah ahi che ding ho. Tua jong hi Lamka lang jona hung che kit ahitai. Langa hi. Mangpha tauvo, bye bye. Jong hi. Bye bye. Lamka langa che ding ho che tauve. La nunga nu fel lheh jing e, lai teni toh khun. Fel mong mong hon. Tunia video kasem na hi chan chu tante. Damsel uvin.